Умын он токсус күнігер бетін дойдырдынан масалар дуа аксеті барыған. Коту серігер қанны күйіне айы орды күйелі ақ боларай, ванна судыргуты кылынарай. Евгений Тойтонов салгер. Биология институтын әрсіліллақ жинчейтін түмігінен жүкуске қорат улусаларын кытыдынан итеніне улыған болосаттарға үз арамас көріңе олар дулан сөп. Ол күрдік қатын, сақа сирен тейіс тулалды русылай бәдігер сөпті бәр, Иркускай обаластан ағылылы бұд араңа сақация, онына сақа сирен долақыныта. Олы бәтер баяршник. Білігін үйінен тұрар үйеттері, ивалары. Кинлер кыргыбая оқтар бастыгытынан. Экенен кинлер болана хайын түй берелдер. Себекеленен барандар. Түй берелдер, ол түйлері болдана пожар опасный ситуацияны создавайдыр. Ол иде үеттері акациянан, баярышыңынан, онына қатыңынан сол бұй оқынады. Иннокенти Федоров биология институтугар 1992 сылттан үлелі кирегіттен үйнәйі лордудынан жаргырыр. Білігін бейдін участығар, өрсіллах сақасырын отторуттан сағылан маска тие, одуттан тақсар ас көріңі үйіндірір. Сүрінден көгірдюге анымдар онына отан берер үйнәйілер. Саскөттігер бір штық лопаты 4 сантиметр борбут ирбитін кәнне. Уже көгірдюлі үлетінен жарықтан ұйқы сөп болар. Среднем үйте ортотынан әттаққа 15, ұмайын 15 жығылықтыттан сағаланар. Онына кәлір 5 үйін 10-ғар 15-ғар дылы. Күстәк, күйастар, үрдік температуралар түйектерін еніне бітер. Әлбәғ үйнәйін олар дұрғат 4 сантиметр кәтеттәк, дірінләк, сірі қағылылар. Маннан нұхуым өріс күмаға онына ұқытылылары ілденер. Селістерін көндір әғын, үйе чарайан қалбаттырын күрдің. Онына талақтар, бұл ұмнастырын сұрағы, борғы барар болақтарына үшігі. Тоқтаны қуана оқ. Боранныңыр келбіт ұмнастан әбей елістер тақсан берәлдір. Оннық бұда бұл бору төттірі құтан берді. Бүтті, оны чыңатабын, елебінен әбетір тақпынан. Үйнәйі олар долынна. Евгений Тойтанов, Андрей Секретов, Сақат Левинеті, Джукускай.